Liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Yang terhormat Bapak Camat Belawa, yang kami hormati Bapak Ketua Gemantik, yang kami hormati Bapak Kepala Desa, yang kami hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, anggota majelis taklim, serta hadirin wal hadirat yang tidak sempat kami sebut satu persatu. Semuanya insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan ini, marilah kita tak henti-hentinya memanjatkan puja-puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari sekian banyak karunia rahmat dan nikmatnya, sehingga malam ini kita bisa berkumpul di tempat ini dalam rangka acara peringatan Maulid. Mudah-mudahan kita semua menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah dalam berkehidupan. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi nassabari salawatta maneng, nailolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Denre ayat ubacangki, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu akkacoereng kaminang makanja. Iyaro yasengnge maccoe, ko idi to Sidrappe makkeda maccio. Ya. Yasengnge maccoe, de'to namesti pada-pada. Nasaba yakingnga makkeda de' taullei pappada-padaiwi ale malebbi'na Nabitta. Neke insyaallah yulle maccoeri. Wedding jaji Nabitta lari, neke idi jokka maki, nekia munrinna mua yola, insyaallah. Iyatu yaseng uswatun hasanah. Nasaba ko loki maccoeri musti pada-padapi Nabitta. Iya ko engka koe mullei jamai patajjang limajjang, napassamani. Iye, naperremmi. Neke insyaallah, mu 4 mi menne, 5 menne, motoki mattahajju, yaregi massempajang penni, itu sudah masuk uswatun hasanah. Maccoeni tu asenna. Selanjutnya, iyaro ale malebbi'na Nabitta, de'tona iya manenna sellengnge wedding maccoeri. Iyako sambungenna aya'e, narampe Puang Allah Ta'ala, iyatomi wedding maccoe okko ale malebbi'na Nabitta, iyanaritu liman kana yarjullah. Orang yang betul-betul mengharap rahmat Allah. Yakko engka tau makkasiwiyang, imma gilo masigi'e, massempajang, massidekka, natania pammasena Puangnge nakkattai, jangan harap bisa istiqamah. De' nullei. Yakko engka tau lo mabbere jama, lo mi mappitangngi ko bali bolana, engka tau mello Mekka nasaba lo mi mappissangi ko padanna bali bolana, ya. Lo mabbere jama ko masigi nasaba lo mappissangi makkeda meka lo Mekka. Iyana lesu pole Mekka matu, lennye toni. Aga pinasa lo wala masigi, nasaba magi nisseng maneng toni te makkeda haji ka. Jadi intinya, yakko engka makkasiwiang natania nasaba pammasena Puangnge nakkattai, maka jangan harap bisa istiqamah dalam menjalankan perintah Allah. Nah, makkoni sidenre yarekko meloki makkacukka Nabitta. Natania nasaba pammasena Puangnge takkattai, jangan harap. De tulle maccuri lima lebbina Nabitta. Bahkan insya Allah, nakko engka tau pagau pakkasiwiang nasaba tania riona Puangnge nakkattai, tania pammasena Puang Allah Ta'ala nakkattai, sining tomatoa malebbi kengke hadiri, dekki tulle pakai pakkasiwiang tettama ri surga pammasena Puang. Bahkan ku seri monrinna Puang Allah Ta'ala matti, fa insya Allah attamangengngi suruga itu harus dengan rahmat Allah. Makanya yakko tu makkasiwiang degaga yakkattai laingnge kecuali rahmat Allah. Yakko pakkasiwiang te merennuang sining tomatoa bikin kajar sekian puluh tahun bahkan sampai sekian ratus tahun. Tidak bisa. Makanya Rasulullah pernah cerita di Madinah. Dia menyampaikan pada jamaah dan seluruh sahabat. Dia cerita, makkeda engka tau ko seri monrinna Puang Allah Ta'ala, iyaro tau ero wettunna tuo naseng 500 taunna makkasiwiang. 500 taunna makkasiwiang. Permintaannya hanya dua. "Ya Allah, wafatkanlah kami dalam keadaan sujud dan bangkitkan kami dalam keadaan sujud." Iyaro dua ero tuli nillau ko Puang Allah Ta'ala, pamateka Puang nasaba sujudka, patokkonga nasaba sujud. Pada akhirnya diterima doanya oleh Allah. Mereka mati dalam keadaan sujud dan dibangkitkan dalam keadaan sujud. Seddi to guru maraja yelo di mana makkeda, parellu tu yellau ri Puangnge barekkuammengngi mateki ri tengngana madecengnge. Apa iya mateangnge anu manessa. Degaga yaseng makkeda de najaji mate, degaga yaseng makkeda de to mate. Iya, jadi iya jama-jamangnge musti yoloiwi. Bahkan sebaiknya diminta pada Allah, "Ya Allah, matikanlah saya dalam kebaikan." Allahumma inna nas'aluka bihusnil khatimah. Makanja iyaro tu ribaca ro pada bettuanna, iyako tu melo doa, usahakan ibaca iyaro. Sarekkuammengngi insya Allah nampi amateatta Puangnge, de tamate ko tania ko tengngana madeceng. Aja nengka tu mite, Bapak sekalian. Iyako tu mate ale-ale, narekko de metto naga pakkampina Puangnge, mate bammi. Makanja mo narekko tau madang, nengka tau maitaki, keluargata katuluki, weddingngi natuntungi. Tapi ko degaga, magani. Iya. Tapi ko yellau ri Puang Allah Ta'ala, yakinga makkeda mesti engka nallalengi saba, nawedding to mate ri tengngana madeceng. Apalagi amatiangnge de napile wettu. Tengnga benni, subu, ele, labu kesso, pura manenni rita. Amatiangnge de napile umuru. Engka laleng pettang matei, depa najaji namate. Engka silalona jaji namate, de nametta mate te emma'na. Ya, saya diundang takziah di Pangkajene. Ya, mimmana i kasi'na, mate ana'na, de nametta, mate tu gitu mimmana e. Tu. Engka toro nappa TK mate, SD na mate, SMP na mate, SMA na mate. Engka toro tau mangingngi te mite cia mate. Uppana naseng mate ki. Itu semua diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Neke intina, iya, Meloi ripodakki makkeda, parellu yillau ri Puang Allah Ta'ala barekkuammengngi mateki nasaba ri lalenna ampina. Sisala tu bembe engka pakkampina siba ko dega. Iyako engka bembe engka pakkampina, insyaallah, de tu nakko sembarangan nanre na tau, paturi engka mampi munrinna. Tapi iyako engka bembe dega pakkampina, lo manre bunga-bungana te dega mamparangi. Lesse manre gabana tau dega mamparangi, pamage dega pakkampina. Iyana pentingna turi lau ri Puang Allah Ta'ala, ampika Puang, termasuk kita minta supaya dituntun dalam kematian sehingga kita bisa meninggal dalam keadaan baik, kebaikan. Iya ko engka tau koe aja mota masara ko de nengka tagguru mappalari oto. Pa de to risseng makkeda engka moga oto to matu to mate. To? Neke iya matiangnge we musti yaggurui. Musti laui. Ya, bahkan kalau perlu, setiap malam harus belajar mati. Jangan coba-coba bawa mobil kalau tidak pernah belajar naik mobil. Jangan coba-coba mati kalau tidak pernah belajar mati. Sisala tu ko iya ngatte jama-jamangnge pura mo yagguru sibako de. Biasa poda jamaah e makkeda, namo pekko jagona te menca iya ko de nipangattai engka to nengka nipaseppo. Tapi insya Allah setiap malam kita belajar mati. Asero amatiangnge massilessureng matinroe. Siapa yang mau belajar mati, belajarlah di saat mau tidur. Eh? Pekko carana magguruki mate ko loki matinro? Aja talewu narekko de tapura majjenne. Jadi sunnah Rasulullah. Ya, tabe. Ya, di mana? Kalau ada anakta dari sejak kecil, ajar dia. Ya. Mula beccu tapagguru menni majjenne. Kalau perlu lettuki matu bolata, oki okkoro maloppo okina. Sudahkah Anda berwudu? Itu. Ya. Kamarnya anak-anakta, anak-anak cewek, ya. Kebiasa bola wonroi naseng tamani mappaselle stas koro laleng. Tamana, woi, ega pa ero foto-foto anak muda Korea? Lakku malasa i punna kamara i. Manengka foto anak muda Korea ipasang koro laleng makega? Ternyata saya tanyakan, itu kamarnya anaknya yang masih cewek. Lakkuni yaseng massandala siwali. Turi alena nabayangkang ero kalolo magaretta'e, na de nissekko. Kenapa bukan tulisan-tulisan atau kaligrafi, Ayatul Kursi? Iya, gambar masjid. Ataukah tulisan-tulisan yang bisa memberikan ingat kita untuk melakukan kebaikan? Iya, ingerang iya matiangnge, ataukah mate tauwe, ataukah ingatlah, uzkuril maut, mati, ingatlah kematian. Ataukah sudahkah Anda salat, sudahkah Anda berwudu? Seperti ini yang bermanfaat. Iya. Jadi tapammulai matu. Iya. Ko to melo matinro, aja taliwu ko de tapura majjenne. Pekkoni sas, ko puraka majjenne mettuka. Batalli. To majjenne si memang. Engka gare ustaz pura paui makkeda ko pura majjenne te namettu. Pada-pada mo itu de napada. Niga makkeda pada-pada. Teddengngi barakka'na. Tuh, pabatalli. Ya ko puraki majjenne to mettu, apa susahnya berwudu kembali? Na de'na ga marejji wae makkukuewe. Sionranni kamara'na tauwe sibawa ro biasa kamar mandina. Walaupun persoalan berwudu di kamar mandi atau di WC ada banyak pendapat. Ada yang memakruhkan. Iya. Tapi kalau memang dalam keadaan darurat, bolehlah berwudu di tempat WC dengan catatan jangan tutup pintunya. Ya, aja nih tutup pintu. Iya. Terus pakai bismillah. Ada yang memakruhkan dilafazkan, ya cukup dah dalam hati. Bisa. Ya, penting nih majjenne. Siapa yang berwudu terus meninggal, mati syahid. Jadi, siapa yang berwudu terus tidur lantas meninggal, mati syahid. Siapa yang berwudu terus tidur, dijaga tidurnya oleh malaikat mulai malam itu sampai masuk waktu subuh. Ini juga penting. Anak-anak kita yang sering kesurupan, suruh berwudu baru tidur. Itu. Dan yang paling terpenting, yakko purani majjenne atau liwu, aja nagai curita. Langsung memang ni tapuada makkeda la ilaha illallah, walaupun satu kali. Saya ingatkan, Bang, tabe. Tabaca memang ni ro la ilaha illallah, namo mani ciceng. Iya, magai. Niga maneng missengngi tinrota mancaji paccappureng ero wenni. Maka insya Allah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah," kata Rasulullah. Nigi-nigi naccappuri werekkada la ilaha illallah, dakhalal jannah, dipastikan masuk surga. Iya. Nah, kato meneri witaro tau makkeda, "Woi, iya beneku ya Ustaz, alhamdulillah." Magiro, iya ko naseng lo matinro, de naliwu ko de naruntu jolo ro bilang-pilanna ro. Ih, kapo bilang-pilang nasappa. Kegi bilang-pilang ko ambona. Ero, lakkainna ro kasi curitaka. Wih, makanja itu laku Pung Aji ko makkoro. Engka toro makkeda itu sia beneku ko melo matinro de gana sappa bana pakkakkang. Tania tosi bilang-pilang. Patturi mata iko lo matinro. Apa mangingi tu risuro lakkenna, de namelo macai iko makkeda turi kakkang mano, ha? Mebbu sisengi pakkakkang. Ero sabu ero. Itu. Tapi ini bagus, tasbih. Ya. Apalagi ukewe mega rupang tasbih, insya Allah. Ya, jadi ini, ya, ko iyena mui mita pole lisu, insya Allah, majenneki nappa matinro. Salah satu cara belajar mati adalah berwudu, berdoa, baru baring, siap untuk tidur. Tidak ada lagi cerita kecuali la ilaha illallah. Seorang ulama ahli tasawuf mengatakan, nigi-nigi turi baca la ilaha illallah nale pengantar tidur, de na matu ko melo immadang, yarengngi allomo-lomoang nabaca la ilaha illallah. Ya. Terutama ibu-ibu itu kasiang, Pak. Maderri engka laporan pagi. Ko engkani ambo'na, lakkainna kasi, labu kassumi nalisu, tengnga benni pi nalisu, engka laporan pagi. Rinaccuritanni lakkainna, loni matinro tu riaccuritang mopa. Itu. Nah, ini satu ilmu yang luar biasa, insya Allah. Kembali kepada tadi cerita ini. Jadi, apa yang terjadi? Begitu dia meninggal, kata Rasulullah, di akhirat nanti, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wahai malaikatku, antarkan hamba saya ini masuk surga karena rahmatku." Tapi hamba Allah ini menolak. Dia menolak. "Ya Allah, saya mau masuk surga karena ibadahku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De na cocok. Tamaki suruga nasaba pammaseku." Makkeda toi ro atae, "Eh, Puang, de umelo tama suruga narekko tania pakkasiwiakku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, atakku, siattokku je makkasiwiang, Ambo." Makkeda Puang, "500 ka taung makkasiwiang okko tengngana tasi'e." Ya. Jadi ini, hamba ini bukan umatnya Muhammad, umat sebelumnya. 500 ka naseng taung makkasiwiang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Oke, kita bandingkan ibadahmu dengan nikmatku di dunia." Yallai matanna siwali. Dibuka matanya sebelah, terus ditimbang. Ipasitimbangi sibawa ero pakkasiwianna 500 taung. Ternyata mabela tane'na iyaro matanna siwali, matanna, matane' mopi ro matanna siddi, na iyaro pakkasiwianna 500 e taung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, iyako pakkasiwiatta mi melo tapake tama suruga, siddimi mata wabbereak lokkoi ridi, de na siangka okko lino." Seddi bang matatta nasero, pabbereku naseng Puang Allah Ta'ala mata warekki, de nulle sibandingi sibawa pakkasiwiammu. Iya komitu pakkasiwiang telo tapake tama suruga, de nacocok, haruspi dengan rahmatku. Barulah pemuda ini mengalah, "Eh Puang, patamana suruga nasaba pammaseta." Nah, iyanatu yampengngi paddoangenna wija-wija lo tomatoanna, dua mitu intinna. "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma." Dua mitu. "Rabbighfirli," addampengika Puang, "waliwalidayya," addampengi te kasi indokku ambokku Puang, "warhamhuma," amasetoi. Padekki nakkulle tama suruga tau, iya ko addampengenna Puang Allah Ta'ala, de mammasena. Makanya diminta dua ini, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Taddampengika kasi Puang, taddampengi tu ambokku indokku Puang, amasei indokku ambokku Puang, pada-pada toha batena mampika wettukku biccu. Ini doa untuk orang tua. Makkotoro yakkasempajangi to mate, "Allahummaghfir laha warhamha. Allahummaghfir lahu warhamhu." Intinya dua. Begitu pentingnya rahmat Allah. Oleh karena itu, tabe, pada lisuni matu paresse pakkasiwiatta kegani engka. Apakah betul-betul rahmat Allah atau hanya karena hal yang lain? Makanya tabe, siapa yang ingin belajar khusyuk dalam salat, tabe, siapa yang ingin belajar ikhlas dalam salatnya, maripa-ripaki moto massempajang tengnga benni. Mau belajar ikhlas dalam beribadah untuk mendapatkan rahmat Allah, okkoki sempajang tengnga benni. Magiro sempajang tengnga benni? Makkedaro ko to moto massempajang tengnga benni, jangangka bali bolae, lakkaikku lagi de nitaka. Beneku lagi de nitaka, anakku lagi de nengkalingai, magai, idi mettomi Puang wakkattai, de galengnge. Luar biasa salat malam itu. Siapa yang ingin ikhlas dalam hal beribadah, sering bangun bertahajud. Aja na tahajud mingguang, melopi maggocang ari satte na oto. Tuh. Engka to tahajud bulanang, ari sabbulanang to. Engka to wita tahajud tahunang, mendaftar pi anakna polisi. Na iye naperrenna moto mattahajud. Nateddu lakkenna, "Oto ki ambo'na. Mendaftar anakmu polisi, wedding kami lulusu. Mendaftar anakta pegawai negeri, wedding kami lulusu." Na iye rajinna napagau. Engka toro tahajud 5 tahunan. Betulang tamai caleg lakkainna. Tamai calon kepala desa. Tama toi calon legislatif. Woi, naperre moto, napoda maneng tauwe. Napoda maneng keluargana. Woi, tilo doang lalo, oto-oto ki mattahajud sappo e. Tilo doang ina samure taru. Magi nasa tamai. Bahkan kalau perlu tahajudnya jangan harus menunggu malam Jumat. Jangan harus menunggu malam Jumat. Ya ko tappa talinga kita tette 4, rite jange. Tette 4. Oh, toni. Tuh. Yarigi puraki massempajang issa matu, poleki maulu. Poleki maulu. Lettuki matu bolata manre-manre sokko yolo televisi e. Sokko. Kongka mo tawata? Tuda-tuda manre sokko, pura manre sokko mangale-ale, matinro. He, ku pura matinro tappa nekking inamu. Talinga, tette 11. Bolehkah bertahajud? Boleh. Iya tahajud, asal pura ti massempajang issa. Isunnakami matinro yolo, tette 9 wedding mattahajud. Itu. Engka miaseng wettu kaminang malebbi ri tengnga bennie. Namo tengnga benni ko engka elekko ciapa jammoni. De'to na cocok. Pangka towi to mangko elekko ciapa jammoni. Cappuni elonna je, ai, nambamo elo kalamanna ero musim maggeregge e. Mario-rio ro naseng alena. Ha? Melo makika ko baje tapi nareppai bali bolana. Ini penting juga ini. Iya. Nah. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Ini yang pertama. Ya tomi wedding maccule malebbi Nabitta yang betul-betul beribadah, mengikuti Rasulullah. tiada lain kecuali untuk mendapatkan rahmat Allah. Ya. Yang kedua, wal yaumal akhir. Iya tomi wedding makkacori Nabitta to engka mateppe engka seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Agaro yalami akkattello masigi'e, nasaba yakingngi makkeda engka suruga, engka neraka. Ga? Tita gare, engka tu maderri tu ipoda makkeda, "Ambo'na, sempajang-sempajakki." Kadena sempajang. Aga jawabanna? Niga mitai. Berarti de' namateppe makkeda engka seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ini jawaban sebenarnya, bahasa seperti ini bahasa orang kafir, Pak. Iya, ko engka tau podangi, podang makkeda sempajang-sempajang manisa, nakkaniga mitai, kafir itu. Apa ko makkaniga mitai, berarti de' namateppe makkeda engka seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yareggi makkeda, de' topa je gato mate lisu maccurita e, makkeda mago koro, bahaya manengngi. Mudah-mudahan tidak ada suami anggota majelis taklim seperti ini. Itu. Tapi iya ko mateppeki makkeda ke seri munrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Wih, pakanjaki sempajatta, mate tau ji tu. Ku seri munri matu ambo'na. Apalagi cinampa mite mate tu, Bu. Cinampa mite tuo. Cinampa to mite mate. Cinampa mitu. Cinampa mite tuo ko lino. Dena mette pamate ki. Iyaro mateta cinampa tomi. Siajaki mate. De' tisengngi. Pallawangennami madangnge lettu ilemme'ta. Iyamitu wettunna mate tau. Jadi ko engka mate tette pitu, ilemme tette siddi, ennengmi janna tau itu hakikatna mate. Apa monrinna ripatokkongi, dihidupkan kembali dan hidup selama-lamanya, selesai to. Bennengngi mate matteru, te pura lemma mate matteru, magi namelo sare to matewe. Tapi orang mati itu tidak mati selamanya, hanya dimatikan sementara. Pada ko loki mappalette lampu, Ustaz, palette lampu e, de' upalette ko de' upamate yolo. Peno sekelarna mate, palette, pura palette, pende sekelarna, tuwe pemeng. Seperti itulah perjalanan hidup manusia sebenarnya. Magi naipamateki, apa meni palette onroang, degaga me ilemme ko de namate. Engka ga kue? Me ilemme de namate. Degaga tu. Makanya dimatikan dulu. Setelah mati, tidak mati selamanya. Ih. Itu yamping bawa biang hadir ko pura lemme, itallekingi si. To mateta. Talqin, ada namanya talqin. Makanya itu sebenarnya talqin itu dituntun orang ini yang akan menghadapi sekian banyak pertanyaan dari malaikat. Jadi ko engka to mateta, aja tasalaiwi ko de napura tallekingi Pu Imang. Kalau ada yang mengatakan tidak boleh talqin, justru Imam Syafi'i menganjurkan talqin setelah diratakan kuburannya. Tania bicara salah itu tallekingnge. Iye. Nekia makkedami, narekko takkappoi matu malaikat Mungkar wa Nakir menanyakan man rabbuka, man nabiyyuka, ma kitabuka, dan sebagainya seterusnya. Iyamitu. Ipagguru toni makkedae, iya ko makkedae, niga Puatta, kedaki Puang Allah Ta'ala, Muhammad Rasulullah, Al-Quran kitab, begitu. Tania bicara salah ise'na itu itallekingngi. Itu tania. Itu dituntun. Engka si makkeda, marengkalinga ga to matewe. Magi pale nasuroki Nabitta bere sellang ko tolo ki buru e. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Silakan buka kitab yang dikarang oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Ya, kitab Ar-Ruh. Justru beliau mengatakan lebih tajam pendengaran orang yang telah meninggal dunia dibanding dengan orang yang masih hidup. Lebih matareng tu parengkalinganna itu. Itu. Jadi ko to tama tu kiburu e, kawasan kiburu e, makkedaki, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Semua pada menjawab dan gembira kedatangan tamu. Mario tu ko tolo massaro kuburu sebenarnya to mateta. Itu. Liwa riona, kenapa gembira? Mereka lagi mendapatkan mengharap doa. Natajeng kasi alena ilo doangeng, makanya engka guruku tu ku pesantren, makkeda ko tolo massaro kuburuna, aja na tau tawatti lo doangeng. Patuju manettu iyaro he, apa mattajeng tu, Pak, ningkalinga kinangnge makkeda lengka tamu. Itu. Jadi ko tola massara kuburu, iya udangi tomatoatta, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Medde'ni. De'mi tu tengkalinga naseng ero kade, wai, de' katawata idi. Medde'ni. Iyanatu yampengngi biasa maro. Iya ko tolli massara kuburu tauwe, nolli te Pu Imang. To? Lettu makuke kasi kamu pun ri mubbi Pu Imang. Napa Pu Imang melo doang? Mestina ero iya ko melo doang Pu Imang, makkaniki idi. Napa podati Pu Imang, ladde-laddei paddoto Pu Imang, akkammala lena mini lo doangeng. Makkeda gamami, "Rabbighfirli waliwalidayya." Lo ede gaga, ambo'na mini lo doangeng, de' gaga tawata. Itu. Ku makkedami, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani," de' gaga tawata, alena mi lo doangeng. Ya, tapi ko nissengngi makkeda, "Allahummaghfir lana dzunubana waliwalidina warhamhum kama rabbayana." Napatuju tu alena, napatuju tokki. Itu kanja'na ko tolong mabbere jama masigi e, ko de' gaga yappu, laoni masigi e. Di, apa engka tonga tu ko siddi kan appu. Laoni masigi, rajiki lo masigi to. De' tissengngi melo doangnge, accoeki. Hah? De' tissengngi somamanya nangero, ko mabbaca Pu Imang de' tisseng, accoesiki. Melo masigi te de' tisseng mammotoro e, accoeki. Gandeng asapo. Sama itu logikanya itu. To, podangngi ati makkeda, iya ko de' tissengngi melo doangnge, accoe toni to. Makkeda bang aming. Pa mega tonga tu kasi jamaah, de' nissengngi de'. Mateppa mi lo masigi kasi. De' aro ni pandangi tingkat tu metto kasi tau. Kapura kajajiang ero Pung Aji nacuritakka. Nasa iya cau ka lo masigi ku subuh, Ustaz. Ka magi nasa marepa de' gaga Pu Imang. Ka metto tu masigi. Mu imang cau to ku subuh. Engka to pura monri maccarama makkoro. Urampe ro sempajang subuh tappa mette jamaah ko yoloku nasa iya apa ko Ustaz e, namu imangnge cau to ku subuh. Jadi makkedai, iya tonri apa cau ka ya Ustaz, cau ka lo masigi ku subuh. Pamage naseng, coni Pu Imang. Turi ya, nasa turi sorongi. Apakah turi masongko aji ka naseng masigi e? Pole ka naseng makka Ustaz. Jadi turi makkedani anu e, makmungnge, idi na Pung Aji. Oi, mangingi ka naseng turi sorong makkeda, idi na Pung Aji. Cicami bang upodangngi makkeda, "He, Aji bang matti, de' gaga wappu." Tappa paja soroka. Jadi engka metto tu kasi iya, teppa nami nalo masigi e. To sukkuru to. Lo masigi engka arapa. Jadi, iya ko makkoro modeletta. Iya ko rajin moki lo masigi nabacai Pu Imang doa lampa e, doa lampa tu lolongeng tu appalanna ko de' to taddareke. Ko de' to taddareke to. Mekko turi maddareke keda, wah, lampe paha. De' talolongeng. Ai, aya lampe sinamba, ya. Nah, imba mako kesukkurukengngi, alhamdulillah. Megegeni masigi malolo imanna. Di, engka meto je kasi masigi de' gaga, cau tongeppi nappa tasselle ko engka to. Iye, cauni je, weddinni je selle, de'na tasselle. Tania kan nasa, de' gaga nasa wedding selleng. Rajinna, tapi makkuka alhamdulillah sudah banyak rumah tahfiz. Iya, sukkuruki di ko Belawa. Oh, luar biasa. Egana rumah tahfiz. Iya. Jadi ko engkana ta pakkapala Korang, Ibu, aja ta masara makkeda aga najama. Itu mega pengaruh keda aga muala pakkapala anakmu aga lo najama. Podangngi makkeda, "Mancaji imang." Ih, cennia aga jama-jamang ri imangnge. Iyaro idi kakurang atau mau ke, iya, Pak, iya, biasa nengka najama tau ko turi maddidi sulara'na. Mabbaju kameja, mattopi-topi, tapi penjahat. Penjahat aga, dissengi pokokna. Iya ko imang. Biasa apa date makkeda passikola agama anakta, ko makkeda de' gaga najama ko massikola agama, kakakna jinna jama-jamangnge. Nappa ka sanawiyah, tuli suro ka bang. Jama-jamang maneng iro. Kan makanja saddaku gere iya, jadi suro ka bang. Itu. Hayya 'alas shalah. Aja ni ulangi, Pak, puruki. Iko jolo banna. Temma sika pesantren lisu ka lo Massepe. Jadi takapui manasawe barakkana anak pesantrengnge. Caji makko jolo. Jama-jama maneng ero. Iya makkukkuewe taniana patu jama-jamangnge. Iye. Siselle-selle tiba telepongi. Lettu Bone, Malili, bahkan sampai di Papua. Barakka'na aga? Sikola agama. Iya. Pura toni na naponang ero protokol e. Kede pegawai negeri to na gere. Alhamdulillah. Iya. Iya ko engka tau makkeda sikola agama de mancaji pegawai negeri, mabella itu. Mega alumni madrasah jadi PNS. Iya. Engka bali bolaku iya biasa podanga makkeda kennu massikola Lukman, ada kakko sanawena senoe, iyanatu sikola diga sambungenna, Mbo. Oh, poda toha makkeda kae, ku diga sambungenna, ipa jai. Okoro. De napaja wingerrang ero bali bolaku lettu makkukue. Iyo siduppa lakku iya biasa. Poda. Anakna degaga temma SMA. Coba. Tuh. Barakka'na paddisseng agamae. Alhamdulillah, sudah tiga kali mendampingi jamaah dan semuanya anugerah, anu gratis. Dampingi jamaah ke tanah suci. Barakka'na paddisseng agamae itu. Enre ko jolo ndi mampi jamaah e, dampingi. Saya berangkat lagi. Jamaah haji, jamaah umrah. Alhamdulillah. Jadi, keliru itu ko engka tau makkeda, aga namena jama ko madrasae. Iya, iya makkukkue bu e, agi-agi nonre te macca, isappai. Macca bang, sappa, macca jimang, macca isappa, macca maccarama, isappa. Magapi, macca makkelong, isappa to. Macca minnau. Nasappa polisi. Jadi, di mana kita puji? Tania makkeda cawa-cawa, lisuki mannawa-nawa matu ya. Kembali kepada persoalan, insya Allah kita ini harus yakin. Siapa yang tidak yakin adanya hari akhirat, maka saudara kafir malam ini. Tapi idi mateppeki makkeda engka seri munrinna Puang Allah Taala, gangkanna sini teman-teman lebbi kengke hadere. Turi tollo mabbokong, matiammana baja kasi, matiammana sangadi, tollo mabbere jama. Iya, cinampa mi lino he, Bapak sekalian. Makanya upaui wenni riolo, daerah Pinrang kalau saya tidak salah, saya bilang apa? Iyaro nigi-nigi to turi pakanjaki bolana, pena macawe tasalai. Udah memenni. Maselanni ibu e. Kaga na tu pole ipagau. Iya ko 50 taung tabbangu bola, 50 taung to, 60 na taung jatata tuo, berarti 10 mani taung monro. To pemeng tatambai si tingka'na, kada penre mattingka dua, asera mani taung monro tu. To pengana saya tambai sarawale, arua mani taung monro tu. Jadi iya tu bolae, pena ipakanjaki, pena macawe isalai. Maga narogitta, makanja bolana ko lino, tapi degaga bolana matu seri munrinna Puang Allah Taala. Mega tau bu tattala-tala BTN-na ko lino, BTN-na Makassar, Parepare, Pangkep, eppa BTN-na, apa eppa to benena. Tapi lettu matu seri monri kege bolaku Puangnge, mega bolaku ko lino. Degaga bolata makkukkuewe ko ahera e. Magai, kau tidak pernah mengurus masjidku. De nengka mualai sara bolaku ko lino. Turi bolata imba turi tapakanjaki, tapakanjaki taballoi. De nengka tale sara bolaku, degaga bola makkukkuewe. Makanya siapa yang mau dibangunkan rumah oleh Allah di akhirat, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Niga meloi bangungang bola matu seri munrinna Puang Allah Taala, bangungi bolana Puang Allah Taala. Ko lino. Masjid. Itu. Apalagi, alhamdulillah, masjid kita luar biasa. Iya. Tamani kapangi gerakan masjid cantik. Ya. Melo mai yappesan-pesangi tauwe kasi, kade kummi buaki masigi, paccingi lalo kasi WC-na. Iye, tabe, saya minta maaf ini. Apakah follow ikan ni masigi upulai? Engka je masigi, deni akkutana WC-na, apa makasengngi. Ituttu baba baunna, keru. Tottama koro laleng, la ilaha illallah. Sekalinna loki mall e, Grand Mall Maros, wih, pacci paka. Wih, assaki liwe koro. Ternyata perhatikan asal maksudnya teme, engka sitama gogoi. Ih, iya koi, oko engka to maderri masigi runtu. Wih, dessa kada siana nangkani goggo. Sipongenna ibangung ero kalose, pette pasang, deni kapang tak goggo. Lettu buru macella, tisengeng. Biasa sappa pabbunganna jama-jamangnge makkeda magi ro nawedding, masigi kasi maderring karo engka toro WC-na we. Engka WC-na mulle, ternyata pabbunganna okkoiye. Koi monroi. Ada masjid saya tempati tugas waktu Ramadan, Pak. Saya tidak perlu sebut di mana. Jelasnya daerah Polewali Mandar. Saya tanya itu penitia. Aga tagoreng masigi tana tepung ngaji. Mau mana ropo-ropo itu keruntu, maka pacci WC-na. Makkeda Ustaz, 3,5 juta gajinna pappaccinge. 3,5 juta gajinna cleaning service-na. Ko 300 mi 50. Ko pakkico toni. Nanri mico na cappu. Coba, bahkan dia daftar itu, Pak. Penerimaan cleaning service. Woi, kan itu mendaftar. Sampai-sampai naseng Ustaz e, mega mendaftar, seddi mi terima. Iya siro naseng siddi terima, lakkenna mi mendaftar, macco benena sibana na mappaccing. Kenapa? Puas dengan gajinya. Jadi, de tu bani yaseng makkeda, ero ji passumbangnge aga, ku massumbangngi assumbang banni je, naja na temi kekutana. Ketuji passumbang, we, natanai maneng, eh. Ih, lo kan di massumbang, aga tassumbangeng pun nase tehele. Kaye, magi rupa le nase, kenro nasengi pasang matu ko massumbang tehele. Lah, ku de bisa patanaka tukang. Maka magi memang itakkutanai, nasajakkang mana sekkoro sunna nasa tapasangi. De nonroti massempajang adakku, eh, Pung Aji, namo ko yase ipasangi lolong tokki appalang. Kedepi ko yasa, Kak, coba gare ko digate hele to kursi dos. Lobbang itu suku ke masigi, naseddena ke. Nampe, mukko miro tappasang, ko kiro massempajang, tettaki lolong appalang seddi bangunang itu. Iya, saja lu tassumbangan sa sidos tomi je, Nak. Wih. Maka lampe pakkutanana sidos mi pale lu tassumbangan. Itu. Ya to tu mega makuke magala makkariti nalini kanubba ko masigi. Mega to makuke. Saya minta maaf dengan sangat. Ya. Jadi insya Allah, iyanatu perlunna ibolo teppe'e, sehingga kita yakin adanya hari akhirat. Insya Allah, ini akan termotivasi kita. Ya, untuk selalu berbuat kebaikan, insya Allah. Ya. Lo mabbere jama, massumbang dan sebagainya. Kenapa? Kita yakin ada hari akhirat. Bahkan engka tau mateni tomatoanna, dena paja nassidekkang. Kenapa? Yakin ada hari akhirat. Itu uleng-uleng massumbang untuk orang tuanya. Kenapa? Dia paham. Ada yang datang di rumah, "Ustaz, saya mau sumbang sedekah satu asrama." "Berapa nilainya, Ustaz?" Saya bilang, "50 juta, Pung Haji." Jadi, koro rumah tahfiz ta Massepe, alhamdulillah, Pajalele Massepe, di engka to rumah tahfiz rintis, okko Pajalele Massepe. Inori apodangi jamaah makkeda ko engkana taciapa aja lette, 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 bawa lo Massepe Pajalele. Iyana tama nokkoro Pajalele. Ya. Dekamma to mateppe bawani. Iyana tama nokkoro Pajalele, pajani tu lette. Ya. Nah, cuma tahfiz kita di Massepe, alhamdulillah, 500 sebbu nawaja siuleng. Magguru na makkapala, bettuanna makkapala nanae, magguru toi kitta gondolo. Ya, ipagguru toi mappidato, tellu. Tellu. 500 sebbu nawaja, ekka tellu manre. Ustaz, dia ulle maja 500, kayak sipolo na, sipolo na tawaja. Kedai mo itu sipolo makatorejjing, Ustaz. Ka magai naseng Jamal ka iya. Kaga diaseng? Nasa janda mate lakkaikku. Aja na pale gata waja, aja. Loni mai. Iya, engka majama lokoe. Di, loki pakkapala anata de siseng kasi ga maka-maka nasaba jamalki bawanna mai. Iye. Tadi anatta mi uterima makkapala, laoni bawanna mai. Ya, saya selalu yakin, insya Allah, semua orang punya rezeki dari Allah. Iye, terima engka pole polmang, de kasi ga maka-maka. Lono me nak, lono me. Iye, engka turunangnge tama meni nerisseng. Iye, maga je nasiselle-selle engkae. Pura si engka bapakna, de namette engka temma'na. Ko engka bapakna, de emma'na, ko engka emma'na, de bapakna. Wih, massarangngi pale. Ha, gaji kasi ana'e. Ina lo medde emma'na, terrisi. De mette engka bapakna, de mette. Terri toi ka, maju muterri na, massarangngi emma'ku ustaz sibawa bapakku. Jadi, kenroki monro, kede ko emma'ku ustaz. Kana jama emma'ta, naseng, de gaga ustaz. Haruni pale. Iyena iye, de tosi namate, janda ma lari lakkainna iye. Ya, jadi kami siap menerima. Ternyata anak-anak yang masuk di sana, Bapak Biang Haji, saya suruh berdoa. Elo dokki na, engka dalleta. Tidak lama kemudian ada orang datang, "Ustaz, ada berapa santri di sini tidak bisa membayar setiap bulan?" Saya bilang, "Ada empat, Pung Haji." Nasa, "Pak, gennakan nggak 10?" "Iya, pemaja maneng." Setiap bulan transfer uang 5 juta. Keyakinan, insya Allah. Jadi, tale sarana tadi. Ya, kama Jamal. Iya. Jadi, keyakinan, insya Allah, adanya hari akhirat membuat kita termotivasi untuk lebih banyak beribadah, mengikuti sunnahnya Rasulullah. Yang terakhir, iya tomi wedding maccori ale malebbina Nabitta. Iyanaritu wa zakarallaha katsira. To maegai sikkiri'na. Dengan berzikir ini, insya Allah, menenteramkan jiwa. Kita selalu ada ketenangan datang. Dengan berzikir ini, insya Allah, marommo i pago pakkasiwiang itu. Dengan berzikir, insya Allah, menghapus dosa. Iyamitu namaderri te marejji to makkasiwiang narekko megai dosana. Makanya dengan berzikir, insya Allah, ditenna pappeneddingnge. Walaupun sibuk dengan dunia, iya, saya yakin, insya Allah, tetap ina patuju ri ibadana lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tiga intinya untuk lebih mudah mengikut kepada Rasulullah. Yang pertama, insya Allah, marilah kita beribadah betul-betul mengharap rahmat Allah. Dan yang kedua adalah, mari kita selalu yakin adanya hari akhirat dengan cara banyak menimba ilmu, dakwah-dakwah. Sekarang ini kita lebih mudah lagi mendengarkan dakwah. Ero kanjana ko tolo mammolu boto, tolo mengkalinga pidato. Itu. Engka makkukue kasi seletta. Biasa molo mammaulu, pajani makkukue. Pajani. Ya, makkeda mage nasa degari nawedding telo mammaulu. Aga ro lina wedding. Nasa aga nasa de napaya te mallaga tello majai rita. Adakku makko memanni itu kage ko caccani tu risappa alasanna. Makko te mo ko iyena, iyena caccani te moli, nasappa tu alasanna. Itu pada tauwe lagi, Bu. Iya ko engka tu tau de nipoji-poji, caccai, tuli sappa tu lasanna. Mo nyamenna podangngi tauwe, decenni podang sai de, manumi iya tu. Begitu orang sudah benci, sama dengan orang yang sudah benci dengan maulid, maka dia selalu mencari celahnya, hadirin wal hadirat rahmati Allah. Idi mana tu Pak Maulid? Insya Allah, kalau perlu tingkatkan ini, tidak lain niat untuk apa? Untuk lebih banyak menimba ilmu, mengikuti Rasulullah, mengetahui sunnah-sunnahnya. Dan saya yakin, insya Allah dengan seperti ini jalan menuju keselamatan. Saya yakin. Mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi tu koi wenniwe, pada kaki makkacola le malebbi'na Nabitta, "Man ahya sunnati," nigi-nigi tau patuwai sunnah Nabitta, "faqad ahabbani," sitongeng-tongenna napojika tu naseng Nabitta. "Wa man ahabbani," niga to pojika naseng Nabitta, "kana ma'i fil jannah," sibawaka matu tama ri suruga pammasena, insyaallah. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.